Ministru Turizmu, Ministru Finansas asina akordu empréstimu ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku atu hadi'a estrada nasionál. Iha reuniaun Konsellu Ministrus kuarta ne'e, delibera hodi autoriza Ministru Finansas asina akordu empréstimu ne'ebé inklui komponente subvensaun ba Banku Aziátiku Dezenvolvimentu, ho objetivu atu finansia projetu hadi'a estrada nasionál faze dahuluk. Projetu ida-ne'e ho objetivu atu moderniza mais ou menus kilómetru 42 husi estrada importante sira iha rede rodoviária nasionál, hodi introdús infraestrutura adaptasaun klimátika ho eskala ki'ik iha suku neen ne'ebé baibain sofre ba inundasaun no rai-maran, atu nune'e bele hadi'a konektividade ba munisípiu sira iha parte súl no leste. Projetu ne'e inklui mós reabilitasaun ba ponte tolu, Seixal, Boruai no Malailada, ne'ebé lokaliza entre Baucau no Lautém. Sei rezolve mós vulnerabilidade prinsipál sira husi komunidade sira iha korredór rodoviáriu, liuhusi implementasaun medidas reziliénsia klimátika nian, ne'ebé lidera husi komunidade, hodi hamenus risku husi impaktus mudansa klimátika ba suku sira ne'ebé vulneravel. Tuir análize kle'an ida kona-ba projetu oioin ne'ebé finansia ho empréstimu, ne'ebé destaka dala ida tan ezisténsia inisiativas ne'ebé seidauk hahú ka ho nivel ezekusaun ne'ebé ki'ik tebes, governu deside atu kansela projetu sira-ne'e balun no avalia fila fali sira ida-idak nia fonte finansiamentu. Iha kontestu ida-ne'e, akordu finansiamentu balun ne'ebé maka vigora daudaun la nesesáriu ona. Nune'e Konsellu Ministru autoriza kanselamentu ba projetu Power Distribution Modernization no totalidade husi ninia akordu finansiamentu ne'ebé halo ona ho ADB loron 20 fulan Dezembru tinan 2021, ho montante dolar amerikanu millaun 35. Autoriza mós kanselamentu integrál ba akordu finansiamentu ne'ebé halo ona ho ADB relasiona ho projetu Dili Waste Water Supply loron 25 fulan Outubru tinan 2022, ho montante dolar amerikanu millaun 50. Ikusliu deside kanselamentu totál ba akordu finansiamentu ne'ebé halo ho ADB kona-ba espansaun projetu Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, loron 1 fulan Janeiru tinan 2021, ho montante dolar amerikanu millaun 85. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.